赛格电脑城啊，一个同行送过来的一块盘啊，是东芝的，大家看见了，是 MQ04的啊。这个盘啊，现在可以说是东芝的一款新款盘，不知道是因为什么原因啊，然后做不了，拿过来让我帮忙看看。好，经过我们一系列的处理之后啊，这款东芝新款盘 MQ04的，然后已经把一半的数据做出来了。咱们看看这边啊，这个我们现在顺利的把那个1号头给它做完了，现在就差0号头了，它这个0号头是坏的，那没有办法，我们只能去找一个配件，给这个头一模一样的，我们换上去，再进行把数据给它做出来。看这里大家已经看到了成功读取的和没有读取的，刚好各占一半啊。那咱们现在就去无尘室换一个全新的好头，我们看能不能把0号头给它做出来，那这个数据就完整了。好，那接下来咱们就移步无尘室。好，我们现在啊需要找一块跟这个适配参数一样的磁头，然后换到这块盘里，想办法把它的0号头给它做出来，那这个数据就可以完美的出来了。大家看啊，我现在已经找到了一块啊，一样的啊，一样的。那我们就把这个配件里面的头换到这个盘上。那咱们盖上盖子。好，咱们现在啊接到我们的设备上，再去看这块盘现在是什么情况，头的数据给它做出来。Time's running up, tick-tock, unsettled mind, only a thread of life. Do you believe in karma? Let's live it up like samsara. Someone might tell you life is deadly, but with us it's just one of many. Come on, let us set the tone. Follow the rave, let's get it on. Take me home to some
waste your time. Tick tock, spend eternity on these wheels of light. Take a trip to Nirvana. Let's live it up like samsara. Someone might tell you life is deadly, but with us it's just one of many. Come on, let us set the tone. Follow the ray, let's get it on. Take me home to samsara, samsara. Lose control like samsara, samsara. Come join us, we'll make it. Come join us, we'll take it. Take me home to samsara, samsara. Samsara. 好，经过我们一番修复之后啊，现在盘能正常的拷贝数据了，但是状态不是很好，盘片有暗伤啊，没有办法。